My things. Baby bath. Детская ванночка. Baby bath. Baby walker. Детские ходунки. Baby walker. Changing pad. Пеленальный коврик. Changing pad. Changing table. Пеленальный столик. Changing table. Children s tent. Детская палатка. Children s tent. Cradle. Колыбель. Cradle. High chair. Стульчик для кормления. High chair. Mobile. Мобиль. Mobile. Nursing bottle. Бутылочка для кормления. Nursing bottle. Pacifier. Соска. Pacifier. Pillow. Подушка. Pillow. Potty. Горшок. Potty. Rattle. Погремушка. Rattle. Scales. Весы. Scales. Sleeping bag. Спальный мешок. Sleeping bag. Soft edge. Мягкий край. Soft edge. Stroller. Коляска. Stroller. Towel. Полотенце. Towel. Car seat. Автокресло. Car seat. Crib. Детская кроватка. Crib. Let's repeat the names of my things. Давайте повторим названия моих вещей. Baby bath. Детская ванночка. Baby walker. Детские ходунки. Changing pad. Пеленальный коврик. Changing table. Пеленальный столик. Children s tent. Детская палатка. Cradle. Колыбель. High chair. Стульчик для кормления. Mobile. Мобиль. Nursing bottle. Бутылочка для кормления. Pacifier. Соска. Pillow. Подушка. Potty. Горшок. Rattle. Погремушка. Scales. Весы. Sleeping bag. Спальный мешок. Soft edge. Мягкий край. Stroller. Коляска. Towel. Полотенце. Car seat. Автокресло. Crib. Детская кроватка. Thanks for watching. Today we studied the names of my things in English. Do not forget to subscribe to the channel so as not to miss new training videos and become even smarter. Спасибо за просмотр. Сегодня мы изучили названия моих вещей на английском. Не забываем подписаться на канал, чтобы не пропустить новые обучающие ролики и стать еще умнее.